Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Михаил Апросимов. Михаил Михайлович, ыҥырыыбылынан студия кэлбиккэр сүрэхпиттэн махтанабын. Дьэ уонна кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ. Мин саҕалыахпын баҕардым бу тыйаатыр кириитигэ Надежда Осипова эн тускуна маннык суруйбут. Михаил Михайлович биир бэйэтэ кустук сэттэ өҥүнэн сыдьаайар артыыс. Тыйаатыр, киинэ артыыһа, хомоҕой тыллаах суруйааччы, драматург, кинигэ оҥорон таһаарааччы, устар ууну сомоҕолуур кэпсээнньит, ураты көрүүлээх испэктээкили туруорааччы, норуот тыйаатырдарын настаабынньыга буолан араас бэстибээллэргэ дьүүллүүр хамыыһыйа кытта олорор диэн эн тускун наһаа үчүгүйдүк хуруйбут. Онон эргиччи талааннаах киһини дьэ бу мин кылгас бириэмэбэр хайдах эргитэн урбатан таһаарарбын өйүм кыайан хоппот. Артыыс буолар баҕа санааҕыттан хаҕылыахха. Ааха. Ити эн эппиккин дии ити ахтыыгар эмиэ бу Виктор Саабын курдук улуу артыыс оонньуурун көрөммүн мин бастаан дьэ бу тыйаатыр диэҥҥэ умсугуйуу киирбитэ диэн оннооҕор бу куруһуоктарга дьарыктанан барбыккын игин. Дьэ итиннэ маннык. Мин төрдүскэ гин быһылаах үөрэнэ сылдьан клубка дьэ Саха театра кэллэ. Дьону күөх көппөнү көрдөрүллэр диэн буолла. Дьону билиэт ылан киирдэхпит дии. Ону олорго миэстэ диэн көрүллүбэт. Ону маны сыанан диэн быарды ыһытан эрэ маны хантайан туран көрөбүт. Дьонно Виктор Саввина күөх көппөнү оонньоото. Ону Били театр диэни хаһан да көрбөтөх киһи онно көрөн олох таах хараҕын хайа дии бараллар да батыһытар айаххын аллаччатан бараҥҥын дьэ көрдөҕүн дии. Дьонно аан бастакы театр диэни көрөммүн, ону бу артыыс диэн үчүгэй баҕайы эбит маннык оонньообут киһи диэн иһин ханаала киирэллэр буоллаҕа дии. Дьэ онтон бэйэс кылааска үөрэнэ сырыттахпына Семен Ермолаев сиэни көрөр ийэтэ Мария Семеновна диэн баар. Кини бэйэтэ ыллыыр уонна спектакльгын туруорар онно миэхэ күөх оппун оонньотто. Онтон тылбар ыарырҕата тыан бараммын иһин биллим уонна дьэ оонньооммут зональный күрэхтэһии били мэҥэ хаҥалас киэнэ. Онно киирэммин оонньооммун лауреат буолан хааллым. Онтон ону биһиги оскуолабыт Моорок оскуолата аҕас эрэ кылаастаах. Ону ахсыһы бүтэрэн бараммын тохсуска табаҕа таҕыстаҕым Табаҕас оскуолатыгар. Ону тахсыбыппыт уже били дэриэбинэҕэ барыта иһиллэ олорор буолла. Ол оҕо оонньуур үһү, бу оҕо оонньообот үһү диэн вот итигирдик. Ону дьэ эн оонньуур эбиккин дьэ маны ону дьэ кылааһын дьиэм көмүскээн туора сыаҥката туруор диэбиттэрэ дьоно сыаҥка токкуйдаан иҥиннээн тин оонньообутум. Онтон туран бэйэм баҕа санаам буоллаҕына ити артыыс буолар саҕатыннык бэйэтэ кыра-кыратык онон-манан күлүм гынан тахха-тахха мууллар этэ. Ону буоллаҕына миэхэ лүөччүк буолар баҕа баар этэ. Эптиэтэ ити Антошканан көтөр, бөртөлүөтүнэн көтөр, үөһэттэн маннык ийэ эргин Лиэнэр үһү таннары көтөттөн ордук үчүгэй уох курдук санаабытым. Уонна онуһу бүтэрээт даҕаны бастаан онно тиийэн туттарсыбытым. Хонуу баара дии. Ону булаҕына сразу доруобуйабына сыыйа ааспыттара. Тым бүттэ дии. Онтон кабычча онтон ол оһырыттахпына булаҕына Сэмэн Сэмэнэвич Платонов диэн школа директора бар этэ. Ол була хаһыаттаах сылдьар кыып хаһыатым я көрдөрөн Михаил да көрөр да бу да Щепкин диэн Москва үөрэҕэ ылда эбит. Сыаҥкаҕа оонньуугун хайыгын дии. Боруобалаан көрбөккүн дии. Онтон мен дьэ кыччык даҕаны сөпкө этэр эбит диэн мен дьэ боруобалааммын туттарсан ол сайын үөрэххэ киирэн Михаил Михайлович, ол эн Щепкиҥҥэ кимнээҕи кытта үөрэнниҥ ити Андрей Савич Борисовтаах кытта да? Ысапаахалаах кытта да? Этэргэ дылы билигин Золотую студия диэн ааттыыллар. Кырдьык даҕаны Золотую студия эбит. Этэргэ дылы аан дойдуга таһаарбыт студия бу буоллаҕа дии. Онно, конечно, мен кыра кыттыгастаахпытын, конечно, үөрэбин, киэн туттабын. Ити билин кэпсээниҥ саҕалыытыгар эттиҥ дойдубар Мэҥэҕэ диэн. Эн Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээххин. Онтон мин дэриэбинэм буллаҕына суола диэн. Аны Мэҥэҕэ икки хуола бар. Эптиэ. Биир мооро хуолата диэн биһиэнэ, иккис буола Мэлдьэхти хуолата диэн эптиэ. Мооро хуолата буоллаҕына айылҕата наһаа үчүгэй. Маннык суола үрэх очүнньүнэн устан ааһар, саас халаанныыр, халааннаатаҕына үс-түөрт миэтэрэ экэтилиир, онно уонча хонук туран түһэн хаалар, онно от боҕо үүнэр. Биир өттө буола бүтүннүү алаас, табаҕа диэки өттө, онтон Чурапчы диэки өттө буоллаҕына бүтүннүү хайа. Бу чочур мураан курдук сирэйи бүтүннүү хайа. Аны интэриэһинэй диэн баар намчы хатыҥнар үүнэллэр. Ол иһин да буолуо суруйааччы буоҕатаххар, артыыс буоҕатахсар. Ол быыкаай дэриэбинэттэн, Моорук дэриэбинэтиттэн мин ааҕарбынан сэттэ профессиональный артыыс. Септи. Онтон так Эдуард Бурнашов булан Лучарскайга үөрэнэр, Тихонова Маргарита Щепкиҥҥа үөрэнэр, Светлана Совитина Щепкиҥҥа үөрэнэр, уонна эмэ Щепкин үөрэнэр. Дьэ кирдик. Дьоҥҥо-сэргэ киэҥник биллэр бу Муоматааҕы норуот тыйаатырын салайбыт Тамара Апросимова эн аймаҕын эбитчи. Аймаҕым тастыҥ эдьиийим буолар. Тастыҥ эдьиийиҥ. Ээ, оттон Саха театрыгар үлэлии сылдьыбыт Василий Апросимов диэн ити аймаҕын дуу көннөрөр Испанияҕа биир дуу? Ох, этим аймаҕым. Только иккис хаһыс көлүөнэ буолар, хэп диэ. Вот Аны ити ол Василий Апарасимов үрдээх талааннаах уота баара буоллар олох улахан суруйааччы да буолуон сөптөөх киһи. Хоһоонун наһаа үчүгэйдик суруйар этэ. Артыыс да быһыытынан олох оригинальный артыыс. Этэ дылы уһун баттахтаах, үчүгэй бытыктаах, хааман долгуйдам баттам аны долгуйдьуон иһэр буолар. Аны киһини билэрэ диибин диэн уулуссанан хаамар итиннэ тохтуур, манна тохтуур, итиннэ дорооболоһор. Мин кытыытыга кэтэһэн баран турабын, туаттайын билэллэр диир. Биллэр киһи буоллаҕым диир. Чахчы чалхай артыыс этэйиэ кырдьык. Эн бу Саха Республикатын Суруйааччытын сойууһун чилиэнэ буолаҕын, суруйааччыгын. Хэп ол курдук аҥардас бу булт туһунан өйтөн сүппэт түгэннэр, итиэннэ артыыстар хатыламмат талааннарын туһунан истиҥ иһирэх ахтыылара Одун хаан ыйааҕынан диэн кинигэлэр ааптардара буолаҕын. Маны сэргэ хас да кинигэ, дьэ элдэргэ ылы 9-8 кинигэлээхпин. Аҕыс кинигэлээх. Ити. Вот. Интен кыратык кэпсээр. Ити хуруйар дьоҕур диэн мээнэ бэриллибэт холобур. Эйиэхэ дьэ туох умсугутта? Дьэ туран Ити Ньурбаҕа үлэлээбит артыыстар Анатолий Карбованицын, Мий Миитэрэй, Владимир Семенов, Петр Прокопьевич диэн чахчы талааннаах дьоннор, чахчы бэриниилээх дьоннор. Ол туһунан бу прессаҕа суруйуу олох аҕыйах аҕыйах этигил кэрэспэдьиэн бүтүннүү куоракка, телевидение бүтүннүү куоракка, ону кинилэр ким даҕаны кэлэн сырдаппат. Аны мин кинилэри кытта бииргэ бултуубун, хаппыыста хомуйабыт, хортуоска хомуйабыт. Олох убайдарым буолла. Ону хайдах хааллара сыаллаах, соруктаах хоруйу аҕалаабытым. Онтон хоруйуммун хаһыаттарга, сурунаалларга бэчээттэттим. Онтон Епим Николаевич ыҥырыллан баран, бэрэ да эйиэхэ хоруйар талаан баар эбит эрэ. Аны Саха театры көстүбүтэ. Мин Саха театры аҕыйах киһини хоруйбутум. Онтон туран манан кинигэ таһаарыахха сөбүт диэммин дьэ ол иккис кинигэбин ол артыыстар тустарынан бастакы кинигэм буоллаҕына Ньурбаҕа ол бултаабыт алтаабыт онно көрдөөх да түгэннэр баар трагическай да түгэннэр бааллар ону булан наар баяны сурунаалга биэрэр этим эмиэ мунньуллан хаалбытын эмиэ туспа кинигэ орон таһаарбытым онтон сиэттэрим бара турдаҕа дии Ото билин да хуруйаҕын билигин буоллаҕына бу 75 сылбар арай хоруйуох буолбутум туох да багааһым суох курдук эбит. Токкуйдан токкуйдан бараммын арай кинигэбин маннык тыр гыннарым мискечче тохтуу биэрдэ арай тохтуу кэбитэ сүрүкпүт пьесаларым тохтообот эбит. Онтон сразу идея көтөм. Эй, мин бэйэм артыыспын диди. Бу урукку уруйбут пьесаларбын институппун мунньаммын кинигэ таһаарыбын эмэн. Дьэ онтукпун мунньам мунньан компьютерга хаалаан бараммын ити быйыл хайын таһаардым. Оруобуна төрөөбүт күммүт түбэһиннэрэн уонна ровно 75 устуканы бэчээттеттим. Элбэх да буолбатах аҕыйах да. Оото бу сылга өччөтө эрэ яха үбүлүйдээх сааһыҥ. Наһаа үчүгэй. Түгэнэн туһунан эҕэрдэлиибит. Ити Ньурба театрын туһунан наһаа истинник иһирэхтик кэпсиир эбиккин, хайдара Ньурба театра диэтин да сирдиин харахтыын хырдыы түһэҕин. Иннээн өр үлэлээтэҕин дии. 25 сыл. Ити үйэ сиэппэрэ. Ону Саха театра эмиэ 25 сыл. Оруобуна аҥардыыта. Оҕо сүрэҕэ тааска диэн оттон ити народный артыыс Мария Варламова көрдөһүүтүнэн хоруйбут пьесаҥ буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй дии. Дэ балы маннык. Те мен биле ону ону хуруйбун Мария Ивановна биле дер буоллаа дии. Онда кэлэн миджа Эмиэҕин уохтаман аалыста көрдөөбүн. Оо, Мария Ивановна махтуу хоруйуохпуй да бу үлэлии хамсыы диэки ба туох туох да күлүм гына иликтибин. Ол курдук ааспыта, сырдыбыта, сырдыбыта. Онтон эмискэччи биһи дойду буолбут случай истибитим. Аҕалара кэргэнэ өлөн хаалбытын кэннэ оҕолор аҕаларын аҕаланна манна куоракка уочаратынан маннык ырытыннараллар иитэллэр эбит. Онтон идея үөскээн кэллэ. Оттон маны оруйда хотоҕо атаммат иитэ. Дьон токкуйдаан бараммын дьэ били тыа оҕото, куорат оҕото, учуонай оҕо, холустуй оҕо курдук араарбытым. Уонна хоруйан таһаардым. Аны туран онно бастакы эрэ монолуоктаах, уонна бүтэһик эрэ монолуоктаах, били эмээхсин. Уонна аҕатын бүтүннүү оҕолор оонньууллар. Ону булана Мария Ивановна мыынар. Кини оонньуон баҕарар буолла. Эммиэҕин ааҕыйах Өссө бэбиэ диир. Хуох тайан хытанар гын оонньуу хытаҕына диир. Мин оонньуохпун баҕарабын. Оннук буолла. Так, он те туруордубут. Руслан Тараховскай туруорбута. Дьиҥэр ото ити этэргэ дылы олоххо баар кыһалҕа буоллаҕа дии. Оһуоба бу билигин аныгы үйэҕэ дьон сыһыана киһи киһиэхэ сыһыана хаалар дии. Вот онно өссө биир айымньыҥ артыыс анала диэн пьеса. Дьэ бу сүрдээх талааннаах артыыс бэйэтин кэмигэр олорон ааспыта Михаил Скрябин сырдык кэриһигэр анаан эн атаһын доҕоруҥ Буоллаайбы. Кини бу спектакльгэ оруолларын наһаа оттолох, умнуллубат оруоллар миэхэ. Аҥаардас ото ити Кочегар да диэн киинэни ылан көрдөххө да, оһуобай үчүгэй. Аҕыйах тыл этэн аһарар ити артыыс туһунан. Михаил Скрябин ынырык кытаанах харахтардаах. Били оҕо даҕыттан боксер эбит, Аны оҕо эрдэҕиттэн ыарыһах эбит, били быарыгар эппэрээссийэлээх эбит. Инньэ гынан олох санаата даҕаны олох оҥорон баран биирдэ тэйэр. Анара Гримверинги иккиэн бииргэ баар биир хоско. Арай көрбүтүн киһим остуолгум сөтүөм ыһытар, ыһытар да ыһытар, ыһытар да ыһытар. Мин аныгын ыгыйдыы быалаах дии. Онтон туран кэлэммин эттим. Мэхээлэ, сен манна тууну ыһытыаххыный диэҕи бараҥа хынньаныы диэтиэм. Мин үчүгэй бааран аттаҕым диэп дьибы ыдьыбы кидите ба хынньанын. Араккым олон остуол сайты оҥойон турда. Оннурук хараҕынан көрөн баран этте. Эн онно тугуҥ кыһалҕатай диэн. Мин онно өйдөөбүтүм. Бу кини үлэлиэн наһаа баҕарар эбит. Оруола суох буоллаҕа дии. Вот. Дьэ онтон токуйдаан бараммын тугу эмэ суруйбут киһи диэммин санааммын суруйбутум ити артыыс анала диэни. Вот онтон буллаҕына ол артыыс анала ити Муома народный театрга баран бэйэм туруорбутум. Ону олонно манна Саха театрыгар көрдөрбүттэрэ. Ону төлөбүрүм икки хаас биэрбиттэрэ. Вот. Ону дьол хааспыт буһаран баран барытын бэйэм сиэтим бинниэҕэ биирдэги хаас сиэбэ ки икки ылы быыс итим хаас холодильникка буһайдьабыт. Уонна Дьөппөн народный театрга таххан туруорбутум. Так, уонна саҥаны туруордум ити быһыылаах. Аатым бүттэ буолла. Себебі бұнытын бу эн драматург быһыытынан эттибит, итиэхэ пьесалары суруйар эбиккин, мунаттан режиссер да быһыытынан этэрбитигэр эн биир оттон эмиэ холобур сүҥкэн бэйэҥ кылааккын киллэрэр үлэҥ бу көрбөттөр уопсастыбаларын иһинэн тэриллэр театр эмиэ. Онно эмиэ үлэлиигин дии. Итиннэ буоллаҕына ону ким булуһуннарбыта? Прасковья Адамова эпти. Арай манна миэхэ эдьиийим буолла, билмэҥ эрэ буолла. Хоспок киирэн кэлдим этте. Михаил дьэ маннык гыныахха. Хараҕа суохтары кытары эн тэҥҥэ оонньоһуон дуо диэтэ. Онтон бириэмэлээх буоллахпына оонньуур буоллаҕым дии. Өссө биир киһи наада диэтэ. Аны Куприя Михайлов диэбим. Оттон Куприяны көрдөстө. Эмиэ сөбүлэстэ. Дьэ онно тиийэммит ол харааһы уохтар спектакль оонньуулларыгар биһи күүс-көмө буоллахпыт, артыыстар буоллахпыт дии. Ону оонньоотубут. Мин онно сөхпүтүм диэн хараа уох дьоннор ынырык да памяттаах буолаллар эбит. Эпти. Бүгүн ааҕабыт, сарсыҥҥыта тылларын барытын үгүс билэ кэлэн. Олор туохтара хайдар быһыылаах. Мин ону олох боросто сөхпүтүм ээ. Сөп дьону били онтон туран били оонньуу чааҕыр була аны көрбөх буолан да мөттөхтөр була эпти. Дьону биһи сүүрэн-көтөн бу маны аалан били аалан онно-манна туруоран хайаан. Инньэ үчүгэй баҕайытык көрдөрбүппүт ону Саха театрыгар малый залыгар көрдөрбүппүт. Ону ынырыктыы үөрбүттэрэ Биһи Саха театрын сыанатыгар оонньоотубут диэн аны көстүүмнэр оһох буоллаҕа. Ону барытын Саха театрыттан көрдөһөн, онон оччолорго Анатолий барыта көҥүллээбитэ. Инньэ гынан таннан баран үөрүү-көтүү буо, хаартыска түһүү буо. Олохторун биир умнуллубат түгэнэ дьиэ. Дьонтон этэргэ Били ытыран баран ыыппат диэн барбат да. Дьэ ол курдук сотору-сотору звонить гыналлар. Аны Москва баран фестивальга кыттыбыттара. Онно эмиэ спектакльлэрин туруорбутум. Сөп. Дьэ онуттан театрга бу холобур эн оруолларгын этэн аһарар буоллаххыттан Нэркэскэ Бу Нэркэс оттон Ньурба театрга элбэхтик турбут спектакль буоллаҕа дии. Манна эн Азнай. Вот. Семен Ермолаев айыы түспэтэх сиригэр эмиэ Пахан. Пахан. Вот. Онтон Тимофей Сметаниҥҥа Лоокут уна Ньургуһун. Аха. Кэнники дьэ бу Далан Тулаайах оҕотугар. Арчикан дииллэ да? Арчикан. Арчикан. Бу бу. Маны сэргэ оттон бу Валентин Распутин Матёра бырастыы. Ааһа, Дьөгүөр оруола дии. Алампа олох оонньуура. Дьикиим. Онуттан кыыс да билии олоҥхоҕо эмиэ бааргын. Абааһы, абааһы главный оҕонньоро. Ааһа, уонна Уйбаан Гоголевка наарыһуохха эмиэ холобур чаал. Күтэр борон көйө. Бу бу бу. Тети лоокут уна ньургуһун диэн кыры тохтоон ылыахха. Билин оттон араас элбэх көлүөнэ артыыстар оонньууллар. Эннэ эдэр сыдьан оонньоотоҕун лоокууту. Билин диэн хайдах бу эһиги аҕа көлүөнэ уна бу билиҥҥи эдэр көлүөнэ артыыстар хайдах уратылаахтар дии саныыгын дуһуохту эти оруоллары толорууга? Так, маннык холобура, тёти сөпкө тэнэһэрдин эдэр эрдэхпинэ хабыр саҥа бүтэрэн тиийэн баран биир-икки сыл үлэлээбитим кэннэ Спартак Иванович Слепцов диэн режиссер Лоокутун Ньургуһун туруорар буолла. Ону буоллаҕына эмиэ бастакы хастаап, икки хастаап диэннээх. Бастакы хастаапка буоллаҕына Оля Григорьева, Лоокутова да Александров Гоша. Иккис састаапка Лоокут мин, Ньургуһунум буоллаҕына Собакина Даша диэн үҥкүү кыыс. Артыыска буолбатах. Только били эдэр, эдэр була. Ол Даша наһаа эмигэс этэ. Олох просто аандас хааман да киирдэҕинэ киһи хараҕа батыа диэн көрөр. Ону кыкымана хатаан бап була. Онуттан бастакы күн Ольгала оонньоотулар, иккис күн биһи оонньоотубут. Онтон гастролга барыы буолла. Гастролга барыы буолла даҕаны биһи бардыбыт. Ол Даша биһики. Дьиҥинэн саха сирин үксүн кэрийбиппит, оонньообуппут. Ол быыһыгар хайхаммыт да күннэрбит баалар этэ, критикэлэммит да күннэрбит баалар этэ. Ону хайыр да кыах суох буоллаҕа дии. Онтон туран бу Саха театрыгар Лоохуутуну, Ньургуһуну Дьарааһын Баһылайап туруорбута. Онно мин Нараҕана оонньообутум. Аны дублерум Куприян Михайлов. Дьэ ду оонньоон Эһи сааһырбыт оруоллар. Это сааһырбыт урбут. Онтон оонньоон кэллибит. Онтон Лоокуутуну Ньургуһуну самодеятельность барыта туруорар. Мин Ньурбалар туруорбуттарын көрбүтүм, аны Юрий Макаров туруорбутун көрбүтүм. Дьэ, эмиэ дьээбэ туруоруу, хоруоп тотойду диэн суох. Онон маҥан барастыынан маннык түөрт муннугу тутан баран хаатахтарына хоруоп буолар. Аны мадьаайдара буоллаҕына интеллигентнэй баай киһи. Аны тиһин интеллигентнэй туруор. Инньэ гынан бу этэргэ дылы саха классиката буоллаҕа дии. Хаһан да сүдү уһуо саха баарын тухары. Артыыс үйэлээх сааһыгар чэ үс түөрт эрэ главный оруолу оонньуур эбит хэпти. Уоннааҕытын үксүн туохха оонньуур эпизод, характерын игин оруолларга. Онон Хайа да театр үлэлээбитим иһин син бэйэм суолбун тобуламмын бачча ааспар диэри тигинэччи үлэлии сылдьарбыттан мин дьоллоох киһибин дии саныыбын. Осынан мин бэйэм толкуйдуубунан ити киинэнэн сылыктаатахха мин ордук тыаҕа үөскээбит уонна этиги бултаабыт, алтаабыт, оттообут, мастаабыт буоламмын мин тыа дьонун олоҕун ордук чугас ылынан ордук көрөөччүгэ тиэрдибин дии саныыбын. Классическай туруорууну сөбүлүүгүн дуу, отун оонньуургар ордук эйиэхэ чэпчэки дуу, эбэтэр ити билигин дьэ режиссердар дьэ араастаан дьэ киһи өйүгэр баппаккын арааһынайдаан туруораллар дьэ холобур дьэ хэп да. Аха. Ону оннук режиссердарга эмиэ түргэнник хөбүлэһэҕин дуу эбэтэр? Артыыс диэн гибкэй буолуохтаах хэпти не диэн саныыбын. Трагедия да буоллун, драма да буоллун, комедия да буоллун, ол этэргэ дылы арааһынайдаан саҥа современный туруул. Онно артыыс оонньуохтаах оччоҕуна кини хайдар. Онтон туран биир амплуанан оонньоон хаалыннаҕына артыыс сайдыбат, онтон кэхтэн барар дии саныыбын. Так. Ол курдук эн бу айар үлэн тухары 105-инчи оруолга оонньоотун. Үрдээхэп. Онуттан маны эргэ Михаил Михайлович биһиэхэ отто кэнники кэмҥэ ордук бу киинэлэргэ дьэ биһиэйин көрөр буолдубут сөп да. Онон бу эн биографиянан көрдөххө аҥардас 105 саха киинэтигэр. Ол иһигэр үс сериалга Бу биһиги Сахабыт телевидениетин сериалыгар кытары уһуллубутун. Хөп. Уонна өссө ону аһара баран Россия икки сериалыгар. Ол курдук Ученица Мессинга уонна Угрюм река диэҥҥэ. Чэ доҕор. Аха. Киинэҕэ бу үлэн туһунан дьэ кэпсээр. Ити эйиэхэ тугу биэрэрий артыыс киһиэхэ? На аага диэни муннун хэп. Өссө аага. Аага диэн Аан дойду таһымнаах идэ буоллаҕа. Бу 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 бу. Этэргэ дылы Оскарга түһөөдүбүтэ. Вот. Ону ааһан этиэхэ буоллаа дии. Бу АГ киинэ бэстибээлигэр эн Берлиҥҥэ Берлинале баран оттон кыһыл көбүөрүнэн хааман кэллэҕиҥ. Аха. Э, уох, өссө ону ааһан онно эн өссө бастыҥ эр киһи оруола Маара маара. Аха. Аата номинация ылбыта. 2019-ка. 19-ка. Ылбытым. Ити. Онтон тугу кэпсиэххиний барытын билэн олорор эбиккит. Сеп диэн. Онтон киинэҕэ оонньоотоххуна үйэ саас тухары бу киинэ барарын тухары архыыптан да булаллан оҕолорбут хос-хос сиэннэрбит көрүөхтэрэ буолла. Бу мин пра-прадедушкам, бу мин хос эһээм диэн көрүөхтэрэ диэн. Иннинэ мин киинэҕэ кыра улахан оруол диэн олох араарбаппын, ыҥырдылар да үөрүүнэн барабын. Вот. Ол иһин да буолла бу кыйа аккаастаммат артыыс диэн миигин киинэҕэ ыҥыраллара элбэх дии саныыбын. Ол иһин да сүүрбэт дугуну биэс киинэҕэ саха киинэтигэр оонньоон кэллэҕим диэн. Онтон Ити Россия киинэлэригэр ыҥырыыга буоллаҕына Михаил Докучобицкай диэн режиссер баар. Ол буоллаҕына түөрт артыыһы талан ылла. Уонна кэлэн маннык устубута. Устан баран антах Москваларга ыыта ааспыта. Онно тураннар Москвала көрөн бараннар бу Михаил Апарасимов биһиэхэ барсар диэннэр ыҥыран бараммын ити ученица миссиҥҥэ оонньообутум. Онно биир сүгүн туохтара диэн маннык эбит кистэлэҥнэрэ диэн. Тоҕо онуттан таххыбыт эмээхсин баар, Уус Алдан эмээхсинэ. Ол эмээххинэ буолана кыайан кыырбат эбит ойууну. Ону буолана били ойуун диэн маннык, удаҕан диэн маннык диэн онно мин тиийэн били иллюзиятын представление биэрэр буоллаҕым диэн. Ону оонньообутум. Оттон артыыска буоллаҕына, холобура, оруолу биэрдэхтэринэ, бэйэ аккаастанан барбаппын. Кини куһаҕан буолан үчүгэй буолбут. Мин олох онно наадыйбаппын. Мин просто тугу этэллэр, режиссер тугу этэрин, бу киинэ тугу этиэхтээҕин ону толордум да бүттэ. Вот это артыыс. Онтон дьэ ол ээ паха куһаҕан киһибит оонньообоппун, ээ бу үчүгэй киһи оонньуубун диэн буолбатаҕа. Холоругун биир артыыһы билэбин. Кини биир киинэ оонньоон иһэн аккаастаан баран албыта. Онно били кини ким да киинэ оҥорбот. Вот. Вот. Потому что режиссер бэйэтин китти билсэр было. Э, күнү гыма да окей аккаастана кэбийдим. Ол ата киһи бу майгыта эмиэ оруолу оонньуур. А ми оонньуур ээ. Аны туран холор режиссеры тохтон баран маннык бэйэм миньяна тэн холобура о ми ханаабыт маннык буолуохтаах диин. Ол гына киинэҕэ уһуллар элбэх тугу эрийэр булу дии? Тулууру, барыы-кэлии. Ити аагаҕа уһулларбар О дьэ, отут 5 күн устубуттара. Аны туран бастаан токос таары гыммыттара Голландияҕа. Ону булаҕана дьэ суаттаан бараннар кэбис ороскуота эбэ буолса лучше саха эрэ ордук эбит диэннэр манна саха эрэ кэлэн устубуттара. Ити Хаҥаластан Суоттуга таххарга өрүс ынырыктааҕа кэтиир эбит. Онно ровно өрүс ортотугар мөлүйүөнтэн тахха суумалаах ураһа туппуттара. Дьонно баазалана сытыммыт онно устабыт. Бурхан устуу буолла. Ону ты сөмөлүө бэрэпиилин ылан үрдэрэллэр. Ону специально биир лүөччүк киһи бар, оттуур хайыыр игин. Ону салааскалаах, ону дьэ быанан баайаллар игин. Ону онно хаара ыһаллар. Ол хаарыспыттара кэлэн миэхэ ситэйбэт диэр. Аны булаҕына хаардары көмүрүө хаар буоллаҕа дии. Кэлэн харахпар түһэр. Хараҕым ай кире түһэрэ. Онтон тириһин эрэйдилэр быһыылаах хараххын бүөлүү-бүөлүү киирдиэлэр. Аны туран Тыалыгар наадыйбыттар хайабыттар да. Ол бэрэпиэринэн биэн сантиметр аттынан кэлэн аас дии. Эн биэн сантиметры иһдьэ киирэн биэрбитин бит олор эйиин месурупка оҥорор. Ол се. Эп. Дьон онтон эбиэк буолла. Мин эттим чарааһым онно өлөр киһи буоллум быһылаах. Бу киидэнин бу дойдуттан арахсар арахсар киһи буоллум быһылаах. Анаала киидилэр. Аһыларыммын таҥаранны оннук халлааны көрө оо дьэ тыал түс эрэ тыал түс эрэ тыал түс эрэ тыал түс эрэ диэн наһаа бүттүбүт дьонтон уже подъем диэн буолла алы суотта дигиттан хап-хара былыт иһэр эбит дьэ доҕоор үчүгэйдик тыалырбата доҕор дьиҥнэх булка түстэ хэп диэн онно суоттуттан кэлэн иһэр 33 массыына Кайтара хаалбыттар. Хаар түһэн, бурка түһэн эбит. 33 мас. Тибии бөҕө. Тибии бөҕө, олох ынырыктах. Дьон онно дьомму дьонум дьэ тутту да хапты. Хаһыы да хаһыы да манна олду, манна олду. Онно туран мин аны бэйэм дьиҥнээх тохтоо дьэр буолаалы эбит. Оны туора куа хохтатын сулуон тиээн, аны очень хорошо, очень хорошо бардын устубуттара. Хэп, онто туран Былыппыт ааһаала, тыалбыт тохтоон хаалла, дьэ киэһэ бүттүбүт. Онно баран иһэммин режиссеры кытта кэккэлэһэ массыына айанныыбын, ону кэпсиибин. Да, ити мин ыҥырдым буурханы диир. Мин ойууммун диибин. Ону киһим сирэйбин харахпын. Да диир. Нет, ты врешь. Ти билбэтим. Оттон дьэ Татьяна наһаа интэриэһинэй кэпсэтиибитигэр эн бэйэн ийэҕин аҕаллын сөп да. Мистикаҕа эн төһөтөҕө айаҕыный? Итиэн бар көрдөспүт тылын баар кыдык тиийбитэ буолуо диэһэп да. Ону Михаил Михайлович, бу хотурдааҕытара режиссер, эдэр режиссер Константин Тимофеев бу Иччилээх Дьокуускай диэн киинэтигэр сырыттым, эйин көрдүм. Эптэн онно ити бырааһа оонньуубун. Сөп. Онуттан ол киинэ жанрыттан хоррор, били этэргэ ужас, арыйда били туох сибиэннэр, иччилэр, абааһылар туһунан киинэги төһө итэҕэйэҕин иннэ тибэйэн. Дьэ маннык Оҕо сырыттахпына ийэм миигин үөрэннин диэн дуу, үөрэтэн этэр эбитэ дуу, куттуур идэлээх этэ эп диэ. Хараҥаҕа пааҥка таххыма, онно баа дии. Онто оҕо буоллаҕа итэҕэйэҕин ээ, ол иһин таххаҥ ааҥҥын аһан баран кыратык иһиллээн баран киирэҕин киирэҕин наадалааххын таҕыстын аны хаба хабан баран һуу диэн чэпчэтиэҕин эп диэ. Уонна уонна дьи чыычаах сылгы чыычааҕа дьиэ кырыыһаҕа ыаланнаҕына куһаҕан ким эрэ өлөр диэн. Киргил кэлэн дьиэ муннугун тохсуйдаҕына ким эрэ өлөр диэн. Ону ол курдук хаалан хаалбыт быһыылаах. Мин ини сөптөөх иитии дии саныыбын эп диэт. Туора кыратык туохтана куттана туохтана дьаахына буолан киһи буолан. Олох барытын хаардык киһи дьэр буолан сатаан киһи буолан олорбот буолаҕын диэн. Аны кистэлэҥ күүс диэн сурунаалга эмиэ этэ хоруйа сылдьыбытым. Эмиэ онон баар итэҕэйэбит. Сөп-сөп. Михаил Михайлович, кылгастык тос олоҕун туһунан сырдат эрэ. Бу эн олоҕун аргыһа Валентина Васильевналыын, аха, кини идэтинэн эмиэ гример эбит, парикмахер. Бииргэ үлэлээтэххэ театрга. Уонна хомойуох иһин кини билигин суох, онуттан хас оҕолооххутуй? Үс оҕолоохпут. Ээ. Ньурба тыйаатырыгар үлэлии сырыттахпына арай туох диэтилэр. Оо, дьэ Дьокуускай куораттан Марахамааҕар кыыс кэлэр үһү диэн буолла. Тана брат тоһороххут истэн кэлиэм. Ара дьэ Барахамааҕар кыыспыт кэллэ. Ара Барахамаа кыыспыт сүрдээх кырасыабай баҕайы, наһаа аккуратнай аристократка, аргаайдык сыыйан саҥарар. Тана үлэ бастаан үлэһит үлэ курдук сыаннастахпыт дии. Онтон арай Тэхэн биир икки ыһылааһыгытаара харах харахпы көрүстэ ону умса көрөр үйүм буоллубут. Наһаа үчүгэй. Онтон сыыйа дьэ сибидээнньэҕэ киинэ дьэр буоллубут. Онтон дьэ кэргэн ылабын диэн дьэ сүгүннэрэн аҕалан мин дойдубар суолаҕа хабай балаабыппыт. Онтон оҕолор барбыттара. Оча кини бэйэтэ дойдута ханнык эбитий? Бэйэтэ төрөөбүт сирэ Бурятия, Курумкаан. Эпти. Ону буоллаҕына маамата 18-таах 75-те оҕонньорго эгибэйбиттэр. Оччолорго сут дьыл буоллаҕа дии. Онтон кыыс таххар, онтон оҕолонор ол оҕонньоттон, онтон Бааляны оҕолонор. Ол өйдөн буоллаҕына Новгородов диэн уу солдаттан сылдьар солдат уолу кытта билсэр эдэр сүрэхтэр буолла. Ол солдат уолу батыһан Сахария кэлэн онно олохсуйа хаалан хаалар. Маля буоллаҕына омугунан дьиҥнээх фамилията кытайдыы Маҥканчин диэн. Онтон туран балетуга ииппит отчима буоллаҕына Новгородов диэн. Онтон ылан Новгородова ону школаҕа киирэригэр Новгородтан кэбиһэр. Инньэ гынан Новгородова Валентина Васильевна диэн. Дьэ мин ол отчимын тыыннаан баттаспытым. Иккитэ хаста көрсүбүтүм. Оччоҕо оҕолоргутугар кини хаана баар буолла? Баар буолла. Кытай хаана. Бүрээт Кытай хаана баар буолла. Тема тэтен дьоллоохто олорон кэллибит, онтон бу кэргэним суох буолбутун кэнниттэн эмиэ токкуй боҕо түстүм. Хайаан даҕаны мин киниэхэ кини туһунан кинигэ суруйуом диэммин хаалаабытым. Онтон туран ханаатым маннык театрга күүс киһи бар диэн. Чэ бар сүүс киһи төрүддэ би кинигэ аадьы буолар дима. Ону не диэн токуйда. Ара хуруйун детим. Ара биир икки киһи хуруйда. Өс, бұны бұлы кини тақы оқы Нүр бұлы гөттім. Эми алта әттеге хуруйда. Алта әттен аны быка хуруйылды бұл быка. Ыллым да бэйэм саҥалаатым. Тиэн Робин эппитигинэн бис бис биттен саҥалааммын хаһан барырдылы. Онно тигил бачча халын кинигэ. Дьоһун кинигэ тахсан кэллэ. Күҥҥэ көрбүт күндү киһим диэн аатта. Онтон хоруйан бараммын аймахтарбар бараларыгар театрга баралар босхо биэрээспитим. Вот так. Билигин аҕай оҕустуука баар, ол син биир батарыаҕым, биир иккини бэйэбит дьиэ хаалар буолла. Тан аахпыт олох сирбэттэр, этигил олорон ааспыт олоҕун эссе актыы диэбиттэрэ. Аны бу кырдьар хааска холобур чугас киһигин хүтэрэр диэн ыарахан боҕо булла. Олоҕун тухары бииргэ үөрэнэн хааллаххат. Мин бу төрдүс сылбын олоробун да кинини санаабатах күнүм диэн суох. Ол кини баара буоллар Этигили кини ылбыт таҥаһын, кини ылбыт миэбэлэ, кини ылбыт иһитэ барыта сууйа-ото сылдьабын. Ону хайдах бэйээн холобур аралдьытаҕыный? Ото бу үлэҥ хамнаһын аралдьытар. Үлэм хамнаһым аралдьытар. Уоннаттан оҕолорум кэлэн бараллар. Аны дьиэбэр тиийдэхпинэ буоллаҕына Кими кытта кэпсэппэккин телевизорга холбуунан биирдэ батан харахха бараалаан уонна саҥата уоххайдаан артыыс ки өр саҥарбатаҕына били сыана атахха Муунтуйар буолар. Хуох. Игне хадьыр буолар эбит. Өссө Билигин оннук случайдар ити аҕай оҕоруолга киирэн таххабыттара хатаҕына урут хаан да кэлэҕэйдээбэт бэйэм кэлэҕэйдиир буоллум кыратык торможение бар. Отон зритель билээхтээбэт эм бэйэм билэҕин манна харамайдаатым манна сыыстым игин диэн аны зритель көрөр зритель билбэт буол. Оттон артыыс көннөрү киһитээҕэр оттон иһин биир билитэргэ уйан уонуттан чараас эйгэлээх дииллэрэ оруннаах буолуо. Оруннаах, олох оруннаах. Киһи били боростуой киһи таба көрбөтүн, булан истибэтин эһи көрөр истэр дьон булуоххун сөп. Уонна хайда эрэ дуобурай буолар быһыылаах эбит дии санаатым. Мин холобур даачабар оҕурсуу помидор үүннэрэн бараммын бэйэм сиибин уонна ааты бүтүннүү дьоҥҥо ыһам Ону үөрүүнү ылаллар була. Туох диэхин ыылары хантан билиэхпин. Нигер махтана булар татым. Ото ти үс оҕоҕуттан сиэн бөҕөтө баара буолуо дии. Оҕолорун туох идэлээх дьарыктаах дьону биир артыыс оҕолор Олох артыыс буоларга биир даҕаны ананан төрөөбөтөхтө быалаах. Ду бэйэн даҕаны чугаһатаатаабатын. Бэйэм да чугаһатаатаабатаам ээ. Улахан кыыһым педагог, отто кыыһым булгаатар, үһүс кыыһым юрист. Онтон сиэннэр буоллаҕына эмиэ экономистар. Эми булгаахтардар арай биир кыра сиэним информатикаҕа Владивостокка үөрэнэ сылдьар. Вот так Дьэ. Гынан этэгиллы билигин төһө да бу сааһырдарбын куруук миигиттэн ыйыталлар, куруук миигиттэн сүбэлэтэллэр. Мин буоллаҕына дьэ ол арыыларын, эттэрин барытын мин дьаһайабын. Билэн тыаҕа олохтоохпаҥа кэпсээн аһарбытым тыаттан төрүттээхпин диэн. Онтон булан талан аҕаламмын үллэр үллэрэн биэрэбин. Вот так тигирдик. Дьэһилдээх, тапталлаах эһээ булуохтааххын. Оннук. Биэриибит түмүктэн эрэ тиийэн кэллэ. Михаил Михайлович онуттан хайда эрэ наһаа истиҥ кэпсэтии буолла. Наһаа астынным, үөрдүм. Ото дьылҕаҕар махтанар буолуохтааххын бу артыыс идэтин бу талан Бу наһаа үчүгэйдик оттон дьоҥҥор-сэргэҕэр бу үчүгэйи, култуураны, искусствоны тарҕата сылдьаргыттан. Робота хөпкөттен холобура тоол бастакы мечтам туолбатаҕа доруобуйаттан тутулуктаах. Иккис талбыт идэбинэн оттон бу үөрэҕи бүтэрэн икки икки профессиональный театрга үлэлээн оттон билиҥҥэ үлэлии сылдьар миэхэ дьол буолла. Онтон да киһиэхэ туох наада буолуой? Уонна биһиги эдэр көрөөччүлэрбитигэр тугу баҕарыаҥ этэй? Эдэр көрөөччүлэргэ оттон театрга сылдьын, театр туох туһугун оҥоруо, духовнай байлыаххыт, артыыстар хайдах оонньуулларын көрүөххүт уонна табаарыстаргытын эмиэ театрга аҕалан сырытыннарын. Ити бэйэтэ маннык цепная реакция курдук буолар эбит дии. Оны холобура мен табаарыспын аҕалабын, онто кини кими эрэ ол курдук сиэттиэн бары өйдер буолаллар. Ньурбатааҕы табаарыстарым билигин да бааллар ээ. Куруук кэлэннэр Ньурбаҕа да сылдьаллар этэ, куоракка да сылдьаллар. Олох биир да премияны көтүппэттэр. Оны үрдэх критически көрөллөр. Вот это молодецтар. Эн эти эдэр дьону театрга ыҥырдыҥ дии. Ото театрга сылдьыбатах ыччат хайдах буоларый? Туох уратылаах буоларый? Аһынаар туга тиийбэт буоларый? Холобура, театрга, киинэҕэ, концертка сылдьыбатах ыччат били уулусса өттүгэр охтор. Холобура, арыгылыыр, табахтыыр, ол сылдьан күлүгээнниэ, ол сылдьан ким эрэ халыа, хаччы уже олоҕо хаайыы киһитэ буолар. Эн олоххо биирдэ мүччү түстүн, онто көммөккүн. Ол наада кылаабынайа. Ону тө хинти мин ону таба тайанаммын бачча ааспар дылы биирдэ да сууттаммакка, биирдэ да мөҕүллүбэккиттэн үлэлээн кэллэҕим дии. Ол мин дьолум буолла дии. Чэ, сөп. Наһаа үчүгэй. Михаил Михайлович, өссө төгүл бу олоҕун бэлиэ үбүлүйдээх ылынан ис-сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Онуттан эйиэхэ инникитин даҕаны чэгиэн доруобуйаны, үлээр-хамнаскар ситиһиилэри, онуттан тус олоххор, дьиэ кэргэҥҥэр бары үтүөнү, дьолу-соргуну баҕарабыт. Махтал. Махтал. Күндү күрэшербит бүгүн хара дылыгар биэриигэ ыалдьыттаата. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Михаил Апросимов. Болҕомто иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.